Genesis bung 6 chang 1 na kipat na chang 8 gei sim ding ho, serial number 1 kahin kou tan ahi. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Athupi: Namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Chuin leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapate mihem chanute aveuvin ahile ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga tonsot kumkhon chengden thei ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihatna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho kho a alunggel lungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem asem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lung sugenthei gunset in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh chun Pakaiyin jong, keiman leiset tol a kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tol a kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Good. Tun serial number 2 kahin kou kit tan ahi. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Athupi: Namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei teh ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihatna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule agitlouna apun jal a, chule alunggel alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lung sugenthei gunset in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman tol a kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tol a kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Tun serial number 3, kahin kou kit tan ahi. Genesis bung 6 chang 1na pat chang 8 chan. Athupi, namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga tonsot kumkhon chengden thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihatna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche ho chu ama lungsugenthei gunseh in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange, mihem ahin, sahem ahin, ganghing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi keima kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Genesis bung 6 chang 1na pat chang 8 chan. Tun serial number 4 kahin kou kit tan ahi. Serial number 4. Genesis bung 6 chang 1na pat chang 8 chan. Athupi, namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei kilhen uvin ajinu ding akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin ka lhagao mihem sunga tonsot kumkhon chengden thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihatna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 6. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lungsugenthei gunseh in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keima leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange, mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Tun serial number 5 kahin kou kit tai. Nai jemo, nai jemo. Semtilbu bung 6 chang 1na pat chang 8 chan. Athupi, namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei deh ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, Chujongle Pathen chapaten mihem chanute henga ahung lut nung uchun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihatna panga mi minthang ho ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agitlou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lungsugenthei gunsen in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahi jeh in Pathen in jong, keiman leiset tola kona kala a kisemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin. Ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Kipah e. Tun serial number 6 kahin kou kit tan ahi. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Athupi: Namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoithei lheh jeng uvin. Hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauve. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga tonsot kumkhon chengden thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 100 le kum 20 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung uchun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laija mihatna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agitlou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lungsugenthei gunsen in ana pang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Serial number 7 kahin kou kit tan ahi. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Athupi: Namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoithei lheh jeng uvin. Hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga tonsot kumkhon chengden thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 100 le kum 20 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung uchun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laija mihatna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agitlou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lungsugenthei gunsen in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, Ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin. Ajeh chu hichangpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Serial number 8 kahin kou kit tan ahi. Nai deu ta, nai deu ta. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Athupi, namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, mihem chanute jong ahung pung pan tauvin ahi. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon cheng den thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa peh bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui lai a mihahna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin, leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agitlou jeng bou ahi chu amudoh tan. Hijeh chun mihem ana sem. Hijeh chun mihem ana sem chu, chang 6, hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche ho chu ama lungsugenthei gunsen in apang tan ahi. Chang 7. Chujouvin Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kalah a kisemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kitol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin. Ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Tun serial number 9 kahin kou kit tan ahi. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Athupi, namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei u akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon cheng den thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihahna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule nikho khoa alunggel alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lungsugenthei gunsen in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Tun serial number 10, 10 kahin kou kit tan ahi. Genesis bung 6 chang 1 na pat chang 8 chan. Athupi, namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapate mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahiye, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihatna panga mi minthang ho chu ana hi uvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna akun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agitlou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lungsugenthei gunset in apansah, apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahi jeh in Pakaiyin jong keiman leiset tol a kona kalah a, kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tol a kithol ahi uvin, chunga leng vachate ahi uvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Serial number 11 kahin kou tan ahi. Genesis bung 6 chang 1na pat chang 8 chan. Athupi: Namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahiye, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mihat a panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lungsugenthei gunset in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahi jeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tol a kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tol a kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin. Ajeh chu hichengpi kana semdoh hi keima kakisih tai, kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Genesis bung 6 chang 1na pat chang 8 chan. Good.